wayahe pada madang. Sing penting madang. Proplo. Kok kata aku ya panas ngene sih? Kok iya kok panas. Oh nggih mboten. Ada soal macet iki, Mas. Di sana ini. Ya Allah, astagfirullah. Astagfirullah. Amin jadi Ki, ini saya sudah di Unwiko. Tapi sebelum masuk Unwiko ada rumah yang kena pohon besar, Ki. Gitu Ki, laporannya Ki, mau ditangani enggak Ki? Dari tim kita cuma 1 orang, saya dok Ki. Gitu Ki laporan Ki. Penyebabnya awalnya apa? Angin hujan. Sama Angin hujan. hujan. Oh. Terus tiba-tiba ambruk. Ya, ini angin berputar gitu di sini. Kencang sekali. Oh, pohon apa sini? Hah? Pohon apa? Pohon jati. Oh, kena apa ini? Kena apanya? Atap pohon, atap Atapnya. rumah. Jebol apa? Jebol, yang sebelah sana jebol. Oh, berapa titik sih? Yang jebol itu 3 titik. 3 titik. Kalau sini cuma penyok aja nih. Kalau sana jebol sampai ruang tamu. Oh, kalau ini punya siapa? Ini tantenya. Tantenya. Kalau pohonnya? Mayang. Oh, Mayang. Untuk yang sama itu gimana? Apanya? Harapannya? Harapannya Diperbaiki apa gimana? waduh, kalau saya kan ngikutin adat istiadat di sini Ya. gitu loh. Ngikutin adat istiadat ini, kalau nggak mau ini ya nggak mau ngikutin aja. Kalau Siap. ada penggantian ya syukur kan gitu kan. Masalahnya kan kita ikutin dari dulu, udah pernah ngomong juga gitu. Ya, siap. Oh, sudah pernah minta dipotong ya? Udah minta. Tapi belum. Kalau udah pernah minta izin suruh potong. Oh, namanya siapa? Siapa?
Saya Budi. Pak Budi. Hujan dan angin kencang yang melanda di wilayah Kecamatan Kedung Panteng sekitar pukul 14.30 menyebabkan pohon tumbang yang terjadi di Desa Karangnangka, Karangsalam, dan Desa Beji. Tercatat dari penanganan yang kita lakukan tadi bersama-sama dengan Pramuka Peduli telah menangani satu pohon durian yang menimpa rumah warga, kondisinya rusak berat di Desa Karangnangka. Kemudian ada 2 rumah yang tertimpa pohon rambutan di bagian depan. Dan hasil pendataan kami tadi ada beberapa rumah yang atapnya berterbangan. Kemudian kita juga menuju Desa Karangsalam. Di situ ada satu pohon yang tumbang.